Đấy, sao? Bắt đầu mà chưng. Đấy, bắt đầu mà chưng lùng này. เราไปบนไหนเนี่ย เอาขินเนี่ย Đấy, cái cần mà tăng phát, phát trực tiếp mà tăng áo khủng. Là quay xong cái ý đâu là bấm vào này á. Ăn nó là chụp ảnh. Nó bấm vào tơ vậy là để quay video, quay video, ăn video nữa à? Dạ. Ý bấm vào này á. Nhưng mà đang lên lắm. Ăn này ra quay tơ, ăn này phát trực tiếp ra phát tơ. Phát trực tiếp này ra phát tơ, ăn này phát trực tiếp à? Còn ăn bấm có ăn nút vòng nó phải coi. Dạ. Mà mình chỉnh đánh mi. Ủa, ăn này chụp ảnh nhấp, mà mình phải chỉnh ăn đánh bên này chứ để. Chứ sự phát trực tiếp à? Tao mi mạng mi. Nó mi. Nó mi, mi để quay đái đi. Nó quay đái đi. Nó chỉnh đấy. Mi mạng mình chứ phát được trực tiếp quay này. Là ý là chụp ảnh thôi. Ý này là tắt nó đâu. Đâu này bác, cái này. Này, mi cứ trực tiếp này tơ. Mình phải phát trực tiếp chứ này à, nè, phát trực tiếp mình trực tiếp đâu đó, mi mạng chứ phát đấy. Mạng chứ này, mạng. Ăn này mà quay video đây. Ăn này quay video đây. Mi mạng chứ phát để trực tiếp. Mi mạng. Phải mi mạng mi. Mi mạng. Mi mạng. Bấm của tôi cái cả hơi này. Nó làm tụi nó mi ăn, quay, quay. Tôi trở lại mà con này. Khẩu Facebook đây. Khẩu ấy, khẩu ấy, đấy, Facebook ấy, này. Đấy. Trực tiếp. Này, bên này khẩu. Đấy, là từ từ, từ từ. Tôi biết rằng khẩu nào. Đấy này, đấy này. Nó cả bấm kín đang, kín đang, không nhá. Mi mạng này, chịu. Mi mạng nhưng đấy. Nó phải mua con bên ngoài để hắn nó này. Mi mạng chứ đấy. Mi mạng đi. Tôi nó phát để trực tiếp này, quay video. Trực tiếp mà mi chụp đánh nè, trực tiếp nè. Nó phát trực tiếp đó. Video đi ha. Trực tiếp, trực tiếp hả? Mình cứ so chuyển số nhá. Phát trực tiếp mà. Quay video đi ha. Này, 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 không nó thằng nào này, này, không nó thằng nào này. Này, cái bằng đống này. Lầm. Quay video mà đi ha. Trực tiếp không thắng. Này, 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 này. Con này có cái con mà tăng đắng thịt. Trực tiếp mà chứ mình lại cân ngồi vậy. Trực tiếp mà sao cái cân ngồi mình vay tay vậy sao? Rồi đi mạng trực tiếp đấy. Nó phải bấm bấm ha, nó rồi là. Nó thì nó chắc khẩu Facebook phải bấm. Nó chắc khẩu Facebook. Khẩu Facebook quay bên này khẩu bàn, hàng tôi là khẩu trực tiếp với lại khẩu, anh ấy có những cái bằng cái ăn mà quay nó tăng thì. Cái mình mạng cái phát đến. Mạng nó mà. Mạng nó mà hẳn lòng yên đó. Mình là cái mạng. Mạng nó mà hẳn đây. Đang quay rồi. Khi căn măn ngoi nì sa, măn tăng xem, đang xem nì sa, măn tăng hiện tên nì mà nì sa. Khi căn lăm nick măn, măn khảu mà ngoi ta ăn. Ba năm nì sa căn khảu ngoi. Ăn ba năm nì. Đấy, nì sa măn căn đảy vảy tay nì. Măn pay bảng. Khi căn măn khảu pay mà hẳn nả, măn đảy ngoi à. Nì sa. Căn đảy vảy tay cái tên khửn Đà Lạt nì. Căn Đà Lạt. Máy ba mi thăn, măn năm mi thăn căn khảu ngoi. Ngoi măn đảy cái tăng khửn nì này. Măn đi bạn đang xem nì, măn đi cái tích đang xem nì này. Có gì ba lâu rồi nó vẫn còn nốt tay rồi mình chứ mi cách ngoi cho mình nữa. Mà nó khảu ăn rồi. Măn khảu ăn chứ còn lâu qua này là cái nó ngoi măn tăng khửn. Cái nó khảu ngoi măn căn, măn tăng khửn cái này chứ măn tăng kẻ măn, măn tăng măn là măn bấm cái quán ăn, rồi măn tăng vảy tay à, tăng khửn cái ăn mư khửn măn vảy tay. Căn ngoi wa. Phết, phết, ăn nó, ăn mà nè.